นั่งสบายๆ sit here. Take it easy. วันนี้เป็นวันที่ 9 มีนาคมพุทธศักราช 2567 เห็นพี่น้องประชาชนวัดป่าเลไลประเทศสิงคโปร์ที่มาร่วมในห้องประชุมอย่างนี้หาดูได้ยากโดยมากในประเทศไทยที่เป็นประเทศที่มากด้วยการศึกษาเรียนรู้แต่ว่าที่จะเข้าห้องประชุมก็หาได้ยากเหมือนกันวันนี้มาเห็นประเทศสิงคโปร์อยู่ต่างถิ่นต่างแดนมาเห็นศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้มาร่วมกันจับกลุ่มกันเพื่อแสวงหาความผาสุกทางด้านจิตใจคือหามรรคผลนิพพานตามแนวแถวหลักของพุทธศาสนา Today is the information about the location is Wat Paa and the time Buddha's era is 2567 years of the Buddha era. And then it is quite rare that we get together in meditation in the meeting hall. Even in Thailand, it is quite rare to find a meeting hall and have a meditation retreat or course here. We come to unite as a committee to the meditate to the purpose or the destination of enlightenment. การสอบแสวงหาทางพ้นทุกข์หรือหาร่วมกระทำหรือหาความสุขทางด้านจิตใจหรือหาให้จิตใจเป็นสัมมาทิฏฐิคือเป็นคิดไปในทางที่ถูกต้องอันนี้เป็นแนวแถวของพระพุทธเจ้าหรือแนวแถวของพระโพธิสัตว์ให้พวกเรานึกย้อนดูว่าพระพุทธเจ้าของเราก่อนที่ท่านจะหนีออกไปบวชไปทรงผนวดพระองค์มีความสุขอยู่ในเวียงวังอยู่ในกรุงกบิลพัสดุเป็นสุขุมารชาติแต่ทำไมพระองค์จึงหนีออกจากเวียงวังไปสแสวงหาความสุขไปทนทุกข์อยู่ในป่าดงของไทยตั้ง6 ปีเพื่อสแสวงหาทางพวกของท่านทั้งหลายเหมือนกันที่มาจากบ้านเรือนมานั่งตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าสะดวกสบายมานั่งก็จะปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดเอวอีกต่างหากแต่พวกเราก็มาเพื่อบำเพ็ญหาคุณงามความดีหาช่องทางที่จะเดินไปสู่มรรคผลนิพพาน And for searching for the happiness and the right view and as the Bodhisattva or the Buddha's way, and then we attend to the enlightenment as in the Buddha's biography in the past as the Prince Siddhartha. And then in the palace of pleasure, why he still want to
go out to search for the real happiness and enlightenment for over 6 years. ตามจริงพระพุทธเจ้าสมัยเมื่อท่านครองราชย์ท่านเป็นศิทธัตถะท่านมีความตามอัตภาพเพราะว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินถึงอย่างไรก็ที่ว่าความมั่งมีความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ขององค์พวกเราอยากมากๆแต่ทำไมพระองค์จึงได้เสียสละออกจากเวียงวังจุดนี้เป็นจุดที่พวกเราจะต้องศึกษานะจะต้องศึกษาจะต้องค้นคว้าศึกษาแนวความคิดของจุดนี้ของพระพุทธเจ้าทำไมท่านจึงหนีออกจากเวียงวังท่านเนื่องจากความสุขเหรอในเมื่อท่านมีครบหมดทุกอย่างเป็นพระเจ้าแผ่นดินต่างหากแต่ทำไมท่านจึงหนีออกจากเวียงวังไปอยู่แบบเป่าเปี่ยวเดียวดายเดินป่าดงพงไปบำเพ็ญสอบแสวงหาทางอย่างพวกเราเนี่ยสอบแสวงหาทางจะทำยังไงที่จะพ้นทุกข์จะหาความสุขทางด้านจิตใจได้ As Buddha's part and Prince Siddhartha, we come to this meeting hall for the meditation, and then we search back to the history or biography of the Prince Siddhartha. Why he in the practice of the preacher and holding of many properties. In the future, he will become the king, rules all the territories. But why he still want to live to the secluded places in the nature and alone? So that's why we come to study the reasons. เราต้องเท้าความเท้าเรื่องเป็นสมัยเมื่อพระพุทธองค์ทรงประสูติใหม่ๆเมื่อพระองค์ประสูติได้7 วันก็มีโหรทำนายทายทักว่าถ้าว่าเราจะเป็นฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิในเมื่อออกทรงผนวดจะได้เป็นศาสนาหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกศาสนาหนึ่งอันนี้ก็คือพระบิดาของพระพุทธเจ้าสุโธทนะท่านได้ยินทำนายทายทักผู้โหรทำนายท่านก็ไม่สบายใจพูดง่ายๆไม่สบายพระทัยคือยังไงพระองค์อยากจะให้ลูกเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะทำยังไงจึงจะให้ติดอยู่ในคารวะพระองค์ทำวิถีทางที่ไม่ให้จิตทัดขาดที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพระองค์ท่านที่จะหนีออกไปเห็นสิ่งที่มันไม่ดีแล้วออกเบื่อแล้วออกไปบวชไปทรงผนวดอยู่ในป่าพระองค์จึงให้มีแต่ความสุขสบายทั้งหมดอันนี้ก็คือแนวความคิดเห็นของพระบิดาคือพระเจ้าสุโธทนะ And the king Suttotana and the father of the Bodhisattva Prince Siddhartha, and after Siddhartha born in 7 days, and the king invited 3 fortune tellers, famous fortune tellers. One of the fortune tellers told the king that your son, the prince, he still being as very poor as the prince in the future, he will become a very famous and powerful king. But if he want to meditate and searching for the truth and the enlightenment, he could become a very powerful and enlightenment Buddha.
after the king listened to the fortune teller's prediction, and he feel very uneasy and unsatisfied and worried about not that his lovely son could become the enlightenment one, because he needs his lovely prince to become the king in the future. Not let him to see anything bad or perfect to prevent from his going out or escape from the palace to become the meditator. เมื่อพระองค์ทรงพระเยาว์วัยจากนั้นก็ได้เมื่ออายุ15-16 ปีก็ได้เข้าสู่มงคลสมรสได้แต่งงานกับนางพิมพายะโสธาราจากนั้นพระองค์ก็ได้เสวยความสุขแบบคารวะจนเมื่อถึงอายุ29 ปีพระปีก็แก่กล้าขึ้นมาแล้วจากนั้นพระองค์ก็เป็นอิสระในการครองเรือนเพราะว่าพระเจ้าโปรดนะปล่อยให้เป็นอิสระในการบริหารเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว And after the Bodhisattva, the prince Siddhartha attained at the age of 15 to 16, they arranged the marriage to the prince, and then until 29 years old, and before that, and the king gave the privilege and the freedom to that prince Siddhartha to manage his private life. And at this time, the Barani of the Bodhisattva prince Siddhartha arise day by day daily. ในเมื่อพระองค์ครองราชย์ถึง29 ปีวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จไปพักผ่อนที่สวนอุทยานไปกับนายชนะเป็นผู้ขับราชรถพอพระองค์เสด็จออกไปนอกเมืองก็ไปเห็นคนแก่คือคนชราพระองค์ไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าพระเจ้าเป็นโพธนะไม่ได้เห็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเห็นแต่ของสวยงดงามแต่ในเมื่อพระองค์เสด็จไปตามลำพังไม่เห็นคนแก่ก็ไม่รู้อันนี้คือใครทำไมเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ถามนายชนะนี่ก็คือคนแก่พระยาค่ะพระพุทธองค์ก็ถามว่าเราจะแก่ไหมไม่เว้นทุกคนเกิดมาแล้วก็จะต้องแก่อย่างนี้ทุกคนไม่มีใครที่จะยกเว้นไปได้เรื่องความแก่ความชรานี่พระองค์ก็เกิดความสลดสังเวชใหญ่หลวงเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนพระองค์ก็จะเด็ดกลับเวียนวังไม่จะเด็ดต่อไปสวนอุทยานเพราะเกิดความสลดใจไปเห็นคนแก่เขาทำไมคนพวกเราเกิดมาจึงแก่อย่างนี้ So the one day the Bodhisattva prince Siddhartha went out with the cage with the driver to the outside the first garden or somewhere that he met an old man that he never ever seen any kind of person that is old age. So he was so surprised and asked that old man, if everyone getting old, for sure. And then the old man said, yes, everyone will be getting old, is for sure, not excluding of you, everyone. And then the Bodhisattva princess Siddhartha, he feels so despair and not willing to turn back to the palace. ในเมื่อต่อมาวันอาทิตย์ต่อมาเรื่องวันล่วงเลยต่อมาก็จะเห็นไปอีกพอไปเห็นคนเก็บคนป่วย
แล้วก็ไปเห็นคนตายไปจากต่างๆเราไปเห็นคนตายไปครั้งที่3ไปเห็นคนตายพระองค์ก็จะเด็ดกลับอย่างเก่าเพราะว่าเกิดความสลดสังเวชใจสลดแล้วคือพระพุทธเจ้าท่านวิตกกังวลเรื่องชราพยาธิมรณะอย่างมากๆเพราะท่านไม่เคยกลับมาจากเวียงวังก็มาคุ้นคิดจะหาวิธีกรรมอย่างไรซึ่งจะเอาชนะหรือว่าเอาดีนี้ที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ไปได้ And then 1 week later, the Bodhisattva Prince Chidananda he went out to visit another places that he met with the patient, the illness of person and the death and the funeral, and then he's at the same situation in the old age man. He still asks the same question: could we prevent from the illness or the death? But no one can prevent from such a thing. So it's this situation, this experience make the princess feel quite uneasy and uncomfortable, and he tried to think about how to get rid of such a unperfect or impermanent the disease, the illness, old age, and the death. พอจะได้เป็นครั้งที่4พระองค์ไปเห็นสมณะคือนักบวชประเภทหนึ่งนั่งอยู่ที่โคนต้นไม้นั่งด้วยความสำรวมนั่งสมาธิด้วยความสำรวมอยู่ตามลำพังพระพุทธองค์ก็ถามว่าอันนี้ชนะอันนี้คือใครเขามานั่งอยู่ทำไมนายชนะกล่าวทูลเจ้านายคือสิทธัตถะว่าอันนี้คือสมณะเขามานั่งพูดคิดหาสิ่งที่เขาต้องการในเมื่อเขาต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไรถ้าอยู่ในที่วุ่นวายอยู่ในที่ไม่สงบเขาจะสอบสวนหาสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้เพราะนั้นเขาจะหลีกเล้นขอมานั่งตามลำพังมานั่งพูดคิดหาสิ่งที่เขาต้องการคือมานั่งสมาธิพูดง่ายๆคือหาสิ่งที่เขาต้องการอันนี้คือสมณะปัญญา And then the last view, that last scene is the Bodhisattva Prince Chidananda, and he went out again to and he saw the one ordained monk along the side work, and then he asked the question, why is sit there peacefully in the secluded places here? And then the monks answered the prince that he has to stay in the secluded places and silence for searching for the happiness of himself. So the monk said he wants to stay here to search for the happiness of himself. พระองค์ก็ได้แนวความคิดขึ้นมาในพระทัยของพระองค์ถ้าว่าเราอยู่ในเวียงวังอยู่ในที่วุ่นวายก็คงจะนึกหาที่จะทำยังไงถึงจะไม่มาแก่มาเจ็บมาตายไปได้ถ้าว่าเรามานั่งพูดคิดอย่างสมณะท่านนี้คงจะมีช่องทางที่จะมองเห็นหนทางที่จะไปมาแก่มาเจ็บมาตายได้อันนี้คือแนวความคิดของพระองค์ที่ริเริ่มแต่ทีแรกที่เห็นสมณะที่ออกมานั่งอยู่ในสถานที่สงบสงัด And then the Bodhisattva Prince he think about the Paris condition. If he stay in the Paris full of the trouble and chaos, it is possible for him to search for the happiness, the
truth that he needed. ในเมื่อพระองค์นึกได้นั้นก็วันนั้นได้เข้าไปชมสวนอุทยานพอไปนั่งสวนอุทยานพอกลับมาตอนเย็นก็ทราบข่าวว่านางพิมพายะโสธราที่เป็นอัครมเหสีได้ประสูติพระโอรสคือพระราหุลแต่พระองค์บอกมานึกถึงว่าถ้าว่าเราเป็นฆราวาสต่อไปแนวความคิดของเราที่จะหาทางไม่มาเกิดแก่เจ็บตายคงจะเป็นช่องทางเพราะนั้นเราควรจะหนีออกจากเวียงวังในคืนวันนี้ And then when the prince come back from outside and then into the palace, and then he found that he is the Rahula, the son of the prince, has born, and then he thinking about if such a chaos and trouble, crisis, and many responsibility, especially the prince, the new baby come to birth to this place, to this world, and then he has more responsibility to such a thing. So how can he get rid of the reincarnation of the birth and rebirth and old and the illness? ในเมื่อพระองค์ได้แนวความคิดอย่างนั้นแล้วพระองค์ก็บอกกับนายชนะบอกว่าคืนนี้เราจะต้องหนีออกจากเตียงม้าไว้นะเราจะมีธุระจากนั้นนายชนะก็ได้เตียงม้าไว้ม้าขันขันขันจากนั้นพอถึงเที่ยงคือพระองค์ก็ได้ขึ้นม้าเสด็จหนีออกจากเวียงวังเวลากลางคืนไปจนถึงฝั่งแม่น้ำมนุมานาทีถ้าทุกวันนี้เขาบอกว่าถ้าว่าระยะทางทวัดทางตรงจากกรุงกบิลพัทมาถึงแม่น้ำมนุมานาทีประมาณ200 กว่ากิโลเอาไว้กันประมาณ100 กว่ากิโลว่างั้นนะ So the prince decided to leave the palace, and then in secretly. So he ordered the servant driver to prepare the horse in case the midnight he can sneak out the palace to the place that he wanted. ในเมื่อองค์ไปถึงแม่น้ำมโนมาทันทีแล้วก็ทรงผนวดคือบวชปกพระเกศาแล้วก็ใส่ผ้ากาสาวพัดจากนั้นก็ในหลวงพ่อจะพูดแบบโปรดรัดให้กับคณะทาสญาติโยมได้ฟังอันนี้คือเท้าความว่าทำไมพุทธองค์จึงหนีออกจากเวียงวังมีอะไรคือเห็นความแก่ความเจ็บความตายและก็เห็นสมณะแต่เมื่อไปบวชแล้วพระองค์ก็บำเพ็ญหาช่องทางอยู่เป็นเวลาถึง6 ปีลองผิดลองถูกลองผิดเหมือนกับท่านเป็นค้นคว้าเรื่องวิทยาศาสตร์หรือว่าเกษตรศาสตร์หรือว่าหาวิชาความรู้ในเรื่องที่อยากจะรู้อันนี้คือท่านอยากจะรู้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องจิตเรื่องใจจะทำยังไงจะแก้ไขยังไงจิตที่มันไม่มาแก่มาเจ็บมาตายในโลกประสาทสงสารนี่อันนี้คือท่านสอบแสวงหาเรื่องจิตวิญญาณเรื่องจิตแพทย์เรื่องจิตความที่จะหาทางพ้นทุกข์ของพระองค์ And that is about 200 kilometers from the palace to the river that Prince Chidadada he shed his hairs and then ordained as a meditator, and then it was for searching for and studying about the spirit and the mind, the heart, knowledge or the wisdom. Just like we
want to learn agriculture, we have to study, we have to research about the plant and everything. ในเมื่อพระพุทธเพื่อสิทธัตถะได้ทดลองหาความรู้อยู่เป็นเวลาได้6 ปีแต่นั้นเราไม่ต้องพูดถึงละท่านอยู่ต้อง6 ปีนั้นท่านทำอะไรบ้างมีมากมายหลายอย่างในพุทธประวัติแต่ถึงบทยังไงก็ไม่ละเอียดพระองค์อยู่ที่ไหนพักยังไงกุฏิหลังเล็กหลังใหญ่ขนาดไหนอันนั้นจะไม่มีแต่ว่าเพื่อองค์วันเดือน6 เพ็ญของเราเอาจุดนี้ก็แล้วกันวันเดือน6 เพ็ญถึง6 ปีแล้ววันเดือน6 เพ็ญที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ปานุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ววันนั้นพระจันทร์เต็มดวงจากนั้นองค์ได้ไปนั่งที่พุทธคยาพุทธคยาคือต้นโพพุทธคยาเป็นต้นโพใหญ่จากนั้นองค์ก็เข้าไปนั่งอยู่ตามลำพังในวันนั้น And for the past 6 years of the torturing and testing and searching for different kinds of meditation way and right and wrong way to search for the answer of truth. Finally, on the 15th of the month, it's a full moon day, just on the base of the Bodhi tree, nearby the river, he attained enlightenment. ในเมื่อพระองค์มีที่นั่งแล้วก็มีนายโสติยะได้นำย่าคาหรือเจ้าแฝดเข้ามามอบให้แปดกำมือพระองค์ไปหาที่นั่งจากนั้นพระองค์ได้ขึ้นทำเป็นอาสนะที่นั่งขัดสมาธิตั้งแต่หัวย่ำค่ำขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทับกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้า And then he just came to the base of the Bodhi tree and then they present Dhamma, the mantles for the prince to sit, and then he sit straightforwardly with the folded legs and begin to meditate. จากนั้นพระองค์กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกนี่แหละให้คณะศรัทธาญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้นะให้ฟังเอาไว้ให้ยึดเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้าก่อนที่ท่านจะได้จัดให้ตรัสรู้ปานุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่มาแนะนำสั่งสอนพวกเราเนี่ยท่านเริ่มเขียนตัว A หรือว่าวันหรือว่ากอไก่หรือว่าเลข1อย่างนี้นะคือท่านเริ่มเขียนจากจุดนี้แหละคือกำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกมีพัฒติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกนี่แหละคือกรรมฐานของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นพวกเราทุกท่านจะเป็นครูบาอาจารย์ปรมาจารย์ที่ไหนๆมาสอนก็ตามให้พวกเราให้ฟังจุดนี้เอาไว้ No matter who is your master or you listen to any master to tell you they should mention about the Lord Buddha's way of enlightenment. And when the Bodhisattva Prince Siddhartha, he sits straightforwardly with folded legs, and then the awareness of mindfulness focusing on the breathing, aware about the breathing in, and you know the breathing in. When you're breathing out, you know the breathing out. And this is the beginning or the first stage of the Kammatthana. It's a meditation object of the Buddha that every master should tell you and you have to know. เมื่อพระพุทธองค์นั่งสมาธิอย่างนั้นไม่ใช่ว่านั่งแบบสบายๆนะศรัทธาญาติโยมนะ
เหมือนกับมาเราพวกเรามานั่งสมาธิอยู่จุดนี้แหละบางท่านบางคนก็ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวจากนั้นก็จิตใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวบางทีก็คิดไปถึงร้านอาหารไปเที่ยวที่ไหนต่างประเทศไปที่ไหนอันนี้คือแนวความคิดของพระองค์ก็เหมือนเป็นความคิดของพวกเราท่านทั้งหลายเหมือนกันเมื่อพระองค์นั่งสมาธิในจุดนั้นเพราะว่ามีความคิดขึ้นไปคือนางตัณหาราคะอารดีนางตัณหาราคะอารดีมาลังควานลาวีแล้วก็มีพญามารเข้ามารบกวนลาวีพระองค์จนพระองค์เกือบจะขอพระทัยถอนพระทัยในวันนั้น And before the enlightenment, like we come to meditate, and some people sit to comfortably. It's not the way we meditate in sitting meditation. And as the Lord Buddha, before he attained enlightenment, he had to fight with the delusion, greed, and hatred, or the desire, and or we said ignorance. In short, some people translate to the desires of the people, of everyone, and then it's not easy, not comfortable without doing anything, just sit. เพราะนั้นเวลาเรานั่งภาวนาในขณะนี้ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวทุกจิตใจของเราปุกฟุ้งอันนั้นคือพระพุทธเจ้าผ่านมาแล้วเพราะพระองค์ใช้สัจจะคือความจริงจังและจริงใจตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิให้ได้ตามที่กำหนดจะเนื้อหนักมังสาจะผ่านไปก็ตามข้าพเจ้าจะไปลุกจากอาสนะที่นี่อันนี้คือความตั้งใจมั่นของสิทธัตถะเพื่อพระองค์ได้มีสัจจะคือความตั้งใจมั่นอย่างนั้นแล้วพยามารการปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวก็อันตรายหายไปและแสดงความคิดที่จะคิดถึงเรื่องกิเลสกามราคะนางตัณหาราคะอารดีก็หายไปจากพระทัยของพระองค์พระทัยของพระองค์ปลอดโปร่งจิตใจที่ว่าไม่มีอารมณ์เข้ามารังควานราวีพระองค์เป็นอิสระจากนั้นพระทัยใจของพระองค์ก็รวมเข้าสู่ความสงบจิตใจนิ่งจิตใจก็สู่ความสงบจิตใจเป็นหนึ่งในขณะนั้น The peace, Luang peace, enlightenment way and the experience that he is not doing without experience without any struggling. He also experienced about the pain or the suffering about the physical pain or suffering. But after that, he think he had a subject means in Pali, the subject in English we say promise or commitment to himself that if he will not attend the enlightenment, he won't stand up, and he will, and then finally he attend the enlightenment. It's a promise, it's a sajja parami. เมื่อพระทัยใจของพระองค์รวมสงบเป็นหนึ่งแล้วเกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้พิเศษขึ้นมาเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณพระพุทธองค์ดำเนินชาติผลหลักได้นี่แหละหลักของพุทธศาสนาท่านเน้นหนักเรื่องว่าตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกแน่นอนเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ในวันตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นพระองค์ระลึกชาติผลหลังได้ชาติที่แล้วเรามาจากไหนมาเกิดมาอยู่จุดนี้พระองค์รู้ได้ด้วยพระองค์เองเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ And after the Lord Buddha go into the China and then become in the joy
peace of the jhana, his samadhi, and then he recalled his past lives. As we said, is a spirit power, and then he reviewed the past lives of himself, and then he see the death and rebirth and death. So it is not we die and then nothing happen. So พอตอนหัวข้ามพระองค์ได้ภูเพนิวาสานุสติญาณพอถึงเที่ยงคืนพระองค์นั่งภาวนาต่อได้ตูปปาทญาณตูปปาทญาณได้แค่พระองค์มองออกไปข้างนอกตอนหัวค่ำพระองค์มองพระองค์ก่อนดูพระองค์ก่อนว่าเราสถาคตเราเกิดมาจากไหนวิญญาณของเรามาจากไหนมาถึงจุดนี้พระองค์รู้เรื่องของพระองค์แล้วพอถึงเที่ยงคืนพระองค์ก็มองดูเพื่อนมนุษย์เกิดเหตุเจ็บตายด้วยกันอย่างหลวงพ่อนั่งอยู่ที่นี่มองเห็นสถานแรกโดมลักษณะอย่างนี้แหละแล้วพวกเราเกิดมาทำไมเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันทำไมมีร่างกายก็แตกต่างกันความเฉลียวฉลาดก็ต่างกันยศถาบรรดาศักดิ์ก็ต่างกันไม่เหมือนกันเผลอยังมีหูหนวกตาบอดบ้าใบ้ต่างหากทำไมเกิดเป็นมนุษย์จึงไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือพระองค์มองดูสรรพสัตว์มองดูเพื่อนมนุษย์ชาติด้วยกันจากนั้นพระองค์ก็ได้มองดูเข้าไปลึกเข้าไปส่วนนั้นอีกว่าแต่ละคนเขาทำสิ่งไหนมาบ้างในอดีตชาติเขาได้ทำสร้างสิ่งบางคนคือที่หูหนวกตาบอดบ้าใบ้เขาก็ทำสิ่งที่มันไม่ดีในอดีตชาติทั้งคนที่ได้รับความสะดวกสบายร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยโชคดีมียศถาบรรดาศักดิ์เขาได้ทำคุณงามความดีไว้ในอดีตเขาผลของกรรมในอดีตจึงตามมาหาเขาจนถึงปัจจุบันเขาจะได้รับความร่ำรวยโชคดีมีสุขอยู่ตลอดเพราะกรรมดีให้ผลเพราะนั้นพระองค์จึงได้ตรัสเป็นพระพุทธภาษิตว่ากรรมชั่วอย่าทำจะเลยดีกว่าเมื่อทำกรรมชั่วลงไปแล้วกรรมชั่วจะตามให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเพื่อภายหลัง And then when the night comes, when the star and the moon comes out, and then the Buddha contemplate about where he's from, and then contemplate about the past life of himself and thoroughly, and then he turn to the worldly things for the other people, all the heavy beings come from. Why all the living beings are different and in the different conditions, situations. Some people or the living beings have different conditions and wisdom or the IQ and other belongings, properties, and then it is the different persons' consequence or the result to past life of themselves is the causes of their action. The action is equal to the karma of the past of themselves. So that's why all the living beings have different kinds of consequence of situation, the health and the IQ, etc. And then the Lord Buddha uttered the servants and the words as we should prevent from all the evil deeds and action and doing everything good and if heavy action and bad karma will come for sure. ในตอนเที่ยงคืนพอจวนสว่างพระองค์ก็ได้พ
พิจารณาดูว่าใจตรงนี้ใจในความรู้สึกนึกคิดที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นมาเพราะเหตุอันใดเกิดมาจากไหนใจตรงนี้เกิดมาจากไหนพระพุทธองค์ก็ได้ใช้ญาณรัตนะคือความรู้ขององค์ได้ย้อนกลับไปดวงวิญญาณว่าจิตใจตรงนี้เกิดมาจากไหนพระองค์ย้อนไปอวิชชาปัจจยาสังขาราตั้งขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามารูปังในปฏิจจสมุปบาทสรุปแล้วนั่นคือพระองค์บอกว่าใจเราที่เกิดมาจากความโง่ความไม่รู้คือตัวอวิชชาจิตใจตรงนี้เกิดมาจากอวิชชาไม่เลยจากนั้นไปอีกไม่รู้จะเกิดมาจากไหนตัวรู้ได้ว่าเกิดมาจากอวิชชาคือความโง่พระองค์ก็ไม่ได้ตามมาไม่ได้ตามกลับไปอีกว่าจะทำยังไงจากนั้นพระองค์ก็จะชำระใจอย่างไรในเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วจะใช้อะไรเป็นเครื่องชำระพระองค์จึงใช้ตปธรรมศีลสมาธิปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากัมมันโตอาชีโววายมปฏิสมาธิคือมรรคแปดถ้าย่นลงไปนั่นคือศีลสมาธิปัญญามีสามกลุ่มก็เองที่จะชำระจิตใจให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้จากนั้นพระองค์ก็ใช้ตปธรรมศีลสมาธิปัญญาชำระพระทัยขององค์ในวันเดือน6 เพนนั้นดวงสว่างพระองค์ก็ได้ตรัสรู้พานุรักสัมมาสัมโพธิญาณในวันเดือน6 เพนดวงสว่างในวันนั้นด้วยชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาลอันนี้คือเป็นพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสได้กล่าวและยืนยันในพระองค์เพราะว่าใจทำละแล้วที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดคือกิเลสราคะโทสะโมหะถ้าว่าจิตใจตรงนี้ยังมีเชื้ออยู่จะต้องวกวนเวียนมาเวียนว่ายตายเกิดแน่นอนแต่บัดนี้เราได้ชำระใจตรงนี้แล้วใจตรงนี้บริสุทธิ์แล้วที่จะนำมาเกิดแก่เจ็บตายไม่มีอีกแล้วอันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะ And as they say, the Lord Buddha's teaching and the experience from the enlightenment, and there is Lord Buddha contemplating about why we living beings come for reincarnations. We come to birth and rebirth and old age and then illness and die again. And then he finally found out the cause of reincarnation. And we say in 12 Pachaya, begin from the avijja. In body language, in English, is ignorance or the desires. It's very easy way to understand the avijja. And then because the avijja leads to another problems, and then we go to the reverse. And then this avijja is the source or the cause of why we come to become a living being and the person goes over and over again. So how to purify our minds and then delete or reduce the avijja, the ignorance, and then he finds out the ways to enlightenment or the way to purify fully our mind is four paths, including the sila and right view, right effort, etc. About including 8 paths. The one way. We don't say 8 way. The 8 paths we have to fulfill and practice to perform it degree, and then we can attain the enlightenment. And then we don't go to. And then finally, the Lord Buddha attained enlightenment by deleting all the ignorance the minds of 6. ที่เรากล่าวให้คณะทาสญาติโยมได้ฟัง
คือพุทธประวัติแต่หลวงพ่อเองก็มั่นใจว่าศรัทธาญาติโยมมาปฏิบัติถึงขนาดนี้ก็ต้องเรียนรู้เรื่องพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าพอสมบูรณ์แต่หลวงพ่อมาเท้าความให้ฟังในความรู้สึกและในแนวความคิดของหลวงพ่อที่ได้ศึกษามาหลวงพ่อได้นำแนวความคิดหลวงพ่อมาขยายผลให้กับคณะศรัทธาญาติโยมได้ฟังเป็นเครื่องคล้ายๆแบบทบทวนความจำของคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้เรียนได้ศึกษามาแล้วมาทบทวนความจำแนวความคิดอีกแนวหนึ่งที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแล้วก็ต่อไปหลวงพ่อจะพูดแนะนำเรื่องแนวปฏิปทาพระอุดมกรรมฐานสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นที่หลวงพ่อได้ศึกษามาให้กับคณะศรัทธาญาติโยมได้ฟังได้ศึกษาต่อไป So Luang Puu he mentioned about the short biography of our Lord Buddha, and most of you, I think you should have already known the biography of the Siddhartha, Prince Siddhartha and the Lord Buddha, and then but Luang Puu he want to recite and memory all of you to the Lord Buddha's biography, and then now we go to the sharing. To go to share the Luang Puu's experience about meditation object or the meditation way that the Luang Puu Man and Luang Puu Sao they teach all the people and the disciples. ก่อนที่จะเล่ากล่าวแนวปฏิปทาของครูบาอาจารย์หลวงพ่อก็จะแนะนำว่าหลวงพ่ออินของเราเนี่ยได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในแนวแถวสายหลวงปู่มั่นมายาวนานสักเท่าไหร่อันนี้หลวงพ่อจะบรรยายให้คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานให้ได้ฟังว่าหลวงพ่อถ้าจะว่าไปแล้วหลวงพ่อฝากฝังชีวิตทั้งชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนาแนวสายปฏิปทาพระอุดมกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นมาตั้งแต่เป็นสามเณรอายุ11 ปีถ้าจะว่าไปแล้วหลวงพ่อบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ปี 2500 นะถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นสามเณรถึงพุทธกาลที่ได้บวชในของพุทธศาสนาที่ได้ศึกษามาตั้งแต่เริ่มต้นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ล่าเขมปัตโตวัดปู่เจ้าก้อมุกดาหารแต่ก่อน And then Luang Puu mentioned about the history, the duration, or the short pre-biography of Luang Puu when he was a little boy. As 11 years old, he became as a novice and follow Mr. Luang Puu Laa Khemapatto in Mudahan province. And then all through his life, he bestowed or he offered his whole life to the Sasana, is Buddhist. แล้วก็ได้บวชเป็นพระในพุทธศาสนาตั้งแต่ปี 08 เมื่อบวชเข้ามาแล้วไปอยู่กับหลวงปู่ล่าปู่เจ้าพ่อมุกดาหาร1 ปีแล้วก็ปู่จามและก็หลวงปู่แหวนอยู่กินโนจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นเข้าไปอยู่กับหลวงตามหาบัวเป็นเวลาถึง13 ปี 2525หลวงพ่อจะได้ออกไปสร้างวัดป่านาคำน้อยไปว่าศึกษาอยู่กับครูบาอาจารย์เป็นสามเณร8 ปีเป็นพระทั้งหมดที่อยู่กับครูบาอาจารย์เป็นเวลา18 ปี18 ปีที่เป็นพระอยู่กับครูบาอาจารย์เป็นเด็กสำเร็จแต่ถูกแล้วเป็นหลวงพ่อเป็นนักเรียนที่หัวทื่อหัวไม่โผล่หัวไม่ใสนะเป็นนักเรียนที่ว่าเรียนยาวนานทีเดียว
อยู่กับครูบาอาจารย์เป็นระยะเวลาถึง20 กว่าปีแต่จึงได้ออกจากครูบาอาจารย์ได้ออกจากหลวงตามหาบัวไปอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยปีนี้กับครูที่ตั้งแต่ปี 08 จนถึงปี 67ศรัทธาญาติโยมว่าหลวงพ่อได้ฝากฝังชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนาในสายปฏิบัตินี้ถ้าจะว่าไปแล้วกันยาวนานทีเดียว And since the first beginning of Buddha meditation master as when Luang as the novice at his age of 11 or 12 years until Ajaan as a monk and still with the first Vassa and still stay with Buddha. Later on, he stayed with Luang Puu Cham and then Luang Puu Waen in Chii, and then finally he been to the Wat Paa Nakamnoi, staying with the Maha in Udon Thani for 30 years. Then he left the Wat Paa Nakamnoi and established a new first temple as the Wat Paa Nakamnoi. So for the audience and the meditator here, you just listen what the Luang Puu he has experienced about following many forest masters and meditation experience from the 2508 Buddha's era to the 2567 Buddha's era. So many years experience about meditation, following with many cultures and great masters. แต่ถ้ายังไงศรัทธาญาติโยมก็อย่าเพิ่งแปลกใจการอยู่กับครูบาอาจารย์ยาวนานก็เป็นนั้นว่าเหมือนกับนักเรียนอยู่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยการศึกษาในมหาวิทยาลัยอย่างนั้นแหละถ้านักเรียนหัวทื่อมันพอเรียนไม่จบง่ายเขาเรียน4 ปีตัวเองเกือบเขาจะไล่ออกถึง8 ปีอย่างนั้นก็มีแต่ที่ยังไงการศึกษานี่ก็มันเป็นแนวแถวทางด้านจิตใจอยู่ใหญ่กับพ่อก่อกับครูอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งคือใหญ่กับพ่อก่อกับครูแค่ศึกษาในแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นท่านเคยของพุทธปฏิบัติมาอย่างไรอันนี้เราก็ต้องศึกษาในหลักของพุทธศาสนาก็เหมือนกันถ้าบวชเข้ามาแล้วท่านก็ให้อยู่กับครูบาอาจารย์อย่างน้อยต้อง5 พรรษาจึงเป็นนิสัยมุตตะที่ออกไปคือออกไปตามอยู่ตามลำพังได้อันนี้ก็คือแนวแถวของพุทธศาสนาเหมือนกัน And Luang Puu mentioned about actually as a stubborn student, and and so he has to stay with the masters so long as the 8 years of the novice and 80 years as a monk. And then he left to set up, establish independent and establish the temple of himself. But don't be afraid to be a stubborn student in the worldly or in common situation. When we say someone is a stubborn student, usually maybe they make many trouble and problems, so easy to be kicked out of the school. But in this case, in the meditation field, that we usually have to follow our master as the father, as the mother, or as long as we can to serve and to learn from our master. I translate into mother and father. This is really in the Thai language. So it's some kind of peculiarity of the Chinese people. They are very loyalty and very faithful, and then feedback, and then taking care of their parents, like they're taking care and respect
all through their life for their masters. So they use the father and mother as in replace and the reverse of the master. ที่พวกเราที่หลวงพ่อเนี่ยนะการศึกษาจากครูบาอาจารย์เริ่มต้นสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาใหม่ท่านก็ได้แนะนำว่าก่อนหลับนอนก่อนจะหลับจะนอนไหว้พระซะก่อนกราบ3 ครั้งพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานังให้ใช้โอกาสพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานังข้าพเจ้ากราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อหวังพระนิพพานนิพพานังจากนั้นก็อรหังสัมมาสัมพุทโธกราบสวากาโตพระภวตาโมกราบทุติปโนพระโตโตสาวกสังโฆกราบจากนั้นก็นะโมตัสสะภะคะวะโต3จบข้าพเจ้าของนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นจากนั้นเราก็จะสวดมนต์ได้ยาวพุทธังธัมมังสังฆังนัตถิเมสรณังอริยังหรือว่าสวดมนต์ได้ยาวหมดสุดแต่ถ้าว่าเรามีเวลาหรือเราสวดมนต์ไม่ได้เอาเพียงอรหังกับนะโมตัสสะก็น่าจะเพียงพอจากนั้นก็แผ่เมตตาท่านในความสำคัญอย่างมากนะแผ่เมตตาคล้ายๆกับอาหารทุกิโตโหมินิทุโกโหมิอันนี้เป็นภาษาบาลีมันแปลไม่ได้ท่านก็ออกเป็นภาษาใจนะภาษาใจที่ความรู้สึกนึกคิดนั่งประนมมือทำใจให้นิ่งๆจากนั้นก็แผ่เมตตานึกในใจว่าข้าพเจ้าจงเป็นสุขขอทุกดวงวิญญาณทุกดวงใจทุกท่านจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นเทพเจ้าเหล่าเทวะพวกชั้นภูมิก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกดวงใจทุกดวงวิญญาณช่วยเกินนึกในใจอย่างนี้นี่คือแผ่เมตตาให้กับทุกดวงใจทุกวิญญาณถ้าว่าพวกเราอยู่ณสถานที่ใดถ้ามีเมตตาอยู่ในจิตใจในจุดนั้นจะไม่มีพิษมีภัยจะไม่มีเวรมีภัยกับผู้ใดเพราะเราแผ่เมตตาให้ความสุขเราต้องการความต้องปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกับเราต้องการความสุขฉะนั้น As a stubborn student, as a monk, we usually have Vinaya about 5 years Vassa to follow and to stay with our master out of Acharya as a Vinaya part as a monk. So then we go further to the lay people's daily life before sleeping. When you go back, when you stay in any place, before sleeping, you have to show your respect to the triple tree 3 times, and then Buddha, Dhamma, Sangha, and then you recite remotely with the Buddha, Dhamma, Sangha, Nibbana. And the Buddha, Dhamma, Sangha is the Buddha, Dhamma is Dhamma, is the Buddha's teaching, Sangha is the Buddha's disciples monk, as a monk. So we respect the triple trees. Then we say Nibbana. Nibbana means Nibbana. We hope to practice every efforts in the meditation for the enlightenment to attain the Nibbana. And then we chant Namo Tassa Bhagavato 3 times. And then we have metta spreading or metta practicing. So we hope that all the living beings be happy like me, healthy, and with no any enemy like me, no matter where they stay, no matter when. No matter who, is also is very good practicing metta spreading, metta sutta before we really go into the meditation. เรียกว่าเมื่อเราแผ่เมตตาเสร็จแล้วกราบ3 ครั้งพุทโธ
ธัมโมสังโฆนิพพานะอย่างนั้นเราก็นั่งสมาธิถ้านั่งสมาธิถ้าว่าสุขภาพของเราดีอย่าไปนั่งพิงขวามันจะหลับนั่งหันหน้าออกทางที่สว่างอาจารย์ว่าท่านแนะนำหันหน้าออกไปทางที่สว่างอย่าไปหันหน้าเข้าหามุมมืดจากนั้นจะนั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้ายเสร็จแล้วให้ประนมมือคือประนมมือไหว้ครูซะก่อนคือไหว้พระพุทธเจ้าประนมมือขึ้นระหว่างอกนึกพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ3 จบจากนั้นก็เอามือลงมือขวาทับมือซ้ายกำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธอันนี้คือแนวแถวของครูบาอาจารย์แนวปฏิบัติธรรมของปู่เสาหลวงปู่มั่นสายหลวงปู่มั่นที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวกันมา And then we said we sit down and then we chant Buddha Dhamma Sangha Nibbana and then Namo Tassa Bhagavato and then we have free time, we have enough spare time, we can choose evening chanting as we kind of what kind of which kind of which sutra that we want to, and then we go to the metta spreading. And then we put our leg right next, our leg left next, and then our right palms above our left palm, and then we palms up and to chant remotely, Puttang Dhammam, Putto Dhammo Sangho, Putto Dhammo Sangho 3 times, and to respect, memorizing the merit or the morality, the benefit of the triple genes, and then you put down your arms, put down your palms with the right palms above your left. การนั่งภาวนาเราจะนั่งนานเท่าไหร่อันนี้ก็พยายามให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ถึงจะปวดแข้งปวดขาก็ต้องอดทนให้บริกรรมพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธให้อยู่ลมหายใจเข้าหายใจออกถ้าว่าจิตใจมันฟุ้งออกไปข้างนอกให้บริกรรมที่จุดความรู้สึกนึกคิดนั่นนะให้บริกรรมพุทโธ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 ไม่ต้องคิดไม่ต้องจับที่ลมหายใจเข้าออกให้จบให้จับกับผู้รู้แนวความคิดให้จับอยู่กับพุทตรงนั้นให้อยู่กับพุทโธพูดให้ถี่เลยอันนี้คือวิธีการที่จะทำจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางแต่เมื่อเรานั่งนานพอสมควรแล้วเราก็ออกจากสมาธิพนมมือขึ้นระหว่างอกจากนั้นอุทิศส่วนกุศลที่เราได้บำเพ็ญในสมาธิในวันนี้ด้วยบุญด้วยกุศลที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิเอาร่างกายของพ่อของแม่ได้มานั่งสมาธิของบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลขอให้เผื่อแผ่ไปถึงดวงวิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายายขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจถ้าท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่ถ้าท่านล่วงลับไปแล้วขอดวงวิญญาณท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้าได้นำบำเพ็ญสมาธิในวันนี้ในคราวนี้อันนี้ก็คือการแผ่บุญกุศลเพราะว่าการทำบุญในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยว่าให้ทาน100 ครั้งสู้รักษาศีลบริสุทธิ์ครั้งหนึ่งไม่ได้รักษาศีลบริสุทธิ์100 ครั้งสู้นั่งภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบครั้งหนึ่งไม่ได้อันนี้คืออานิสงส์นะอานิสงส์แห่งการภาวนาเนี่ยมากกว่าอานิสงส์ทานอานิสงส์จิตเพราะนั้นเมื่อเราได้นั่งสมาธิจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบจากนั้นเราทิศส่วนกุศลต่อผู้มีความรักของเราก็เป็นอานิสงส์อย่างมากทีเดียว
And then when you go to when you begin to have a sitting meditation, better to see proceed forward in front of the source of the light, not to the dim or to dark place, because it becomes easy to get busy and fall apart. And so after we have a sitting posture straightforwardly, and then we bounce up and chant and put Dhamma, and then we put down our palms and then begin our meditation. Our object is breathing in. We recite immortally Bud, and we breathing out. We recite immortally Om Buddha Buddha, following with our breath in and out. And then, but some situation or many people, they have such easily distract, cannot concentrate. And then you find the situation is very, very hard to solve. And then come to the concentration, back to the meditation object, is the Kammatthana, as the Buddha, as the Dhamma and Maha teach us. So in this case, nobody suggests just give up, just let go of the breathing in and breathing out, not focus on the breathing in and breathing out. You just directly chant remotely about the Buddha, and that's all. Don't need to breathing in and breathing out, focusing. Just only the focus on the Buddha as well. And then as possible as you can, there's no limitation of the duration of your sitting meditation. After finish your sitting meditation, it's actually the meditation of yourself or keep the precepts of Sila or the precepts. It is a good karma. And then with the good karma, we just like we have property, we have good things, then we can share. It means share our merits from our good sitting meditation, from our purified precepts that we keep already. With such the good deeds of keeping Sila and meditation, we share our merit to our parents and ancestors, all our friends, and all the living beings. เมื่อเรานั่งภาวนาตามสมควรแล้วก็กราบพุทโธธัมโมสังโฆเราแผ่เมตตาเรียบร้อยแล้วนะที่ถูกผสมเรียบร้อยแล้วกราบพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานะจะจบในการนั่งภาวนาแต่วิธีการผมก็เองจะสอนวิธีการเดินจงกรมแนวแถวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นให้กับคณะสัตยาญาติโยมได้เดินจงกรมโดยที่ไม่เขินไปเดินนสถานที่ใดก็เดินได้เดินจงกรมนะอันนี้จะแนะนำให้กับพวกเราลูกหลานทั้งหลายได้ศึกษาแนวแถวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นท่านเดินจงกรมท่านเดินอย่างไร Okay, then the Dhamma you mentioned about you see the so important and good merits about the samadhi or the meditation, or compare about keeping the precepts and meditation. Let's say as we said 100 times keeping perfect precepts or keeping the perfect sila, you cannot compare with just one attend the samadhi. So the samadhi, the meditation is so rare and so precious and so important, and we'll get more merits at least 100 times of just keep the sila. Let's keep the precepts or 5 precepts or 8 precepts. After we finish showing our merits to the parents,
our ancestors and daily beings, and then we go to sit up, and then we kneel down and show our respect to the Udon Thani 3 times, and then we just chant again Nibbana, Nibbana, or say Nibbana Pajabotu, and that's the Indonesia they used to, they always say that. Myanmar also say that. So everything we do is just to go to one destination, it's Nibbana, no other things, no other pure land, something that, no, we just Buddhist, the destination is only one, is enlightenment, it's the Nibbana, that's all. So every moment, finally, we go to the destination that we wish now and in the future. And then we go to the walking meditation at the rise. This is the Luang Puu Waen and Ajaan is the master, many masters teach us the way of meditation. Is the first monastery from first masters. They taught us by walking meditation. การที่จะเดินจงกรมเนี่ยอย่างไรหลวงปู่มั่นท่านได้กำหนดเส้นทางถ้าว่าเป็นไปได้เดินทางตะวันตกไปทางตะวันออกนะให้ไปทางตะวันออกตะวันตกถ้าว่าเราเลือกไม่ได้ตะวันออกตะวันตกให้เลือกทางทิศเหนือไปทางทิศใต้ให้ตรงกันแต่ถ้าเราเลือกไม่ได้อยากไงก็ได้เดินตามความสะดวกแต่ว่าการทางเดินจงกรมไม่ให้สั้นเกินไปอย่างน้อย19 9หรือวันที่19แต่ก็ไม่ให้เกินประมาณ39พอดีหรือวันที่20หรือ25 9พอดีนะแต่39มันจะยาวไปสักหน่อยแต่ถึงอย่างไรทางเดินจงกรมให้เรากำหนดเป็นทางที่ราบเรียบไม่ให้ถูกขัดในการเดินจงกรมจากนั้นเมื่อเราได้ทางเดินจงกรมเรียบร้อยแล้วเราไปยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งของทางเดินจงกรมให้ประนมมือขึ้นระหว่างอกคือไหว้ครูซะก่อนคือไหว้เรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บอกว่าเพราะว่าการนั่งภาวนาก็ดีการเดินจงกรมก็ดีไม่ใช่เราคิดได้คิดทำไม่ใช่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อแนะนำเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านให้เดินจงกรมเพราะนั้นเวลาเราจะเดินจงกรมเราก็ต้องระลึกถึงน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนพุทโธธัมโมสังโฆ3 จบพนมมือขึ้นระหว่างอกนะพนมมือขึ้นระหว่างอกพุทโธธัมโมสังโฆ3 จบจากนั้นก็เอามือลงการเอามือลงไว้ในระหว่างท้องนะเอาคล้ายๆว่าถ้านั่งสมาธิตั้งหงายขึ้นอย่างนี้นะถ้าว่าเราเดินในกรมเรามือประกอบไว้อย่างนี้ท่าลำพึงเรียกว่าเป็นท่าลำพึงท่านให้ไกวแขนนะไกวแขนมันระหว่างท่าไม่สำรวมถ้าเอามือกอดอกลักษณะเป็นคนเจ้าทุกข์มีทุกข์ในใจที่เอามือกอดอกเดินจงกรมถ้าเอามือไขว้หลังท่านบอกเป็นท่านักเลงเป็นท่านักเลงเป็นท่าที่ขาดความเคารพดังนั้นสัมมณะหรือเป็นผู้ที่จะเดินจงกรมต้องเอามือไว้ข้างหน้าเดินระหว่างท้องแล้วก็ก้าวขาขวาพุทขาซ้ายโผพุทโผให้มีสติสัมปชัญญะในการก้าวขาขวาพุทขาซ้ายโผแต่เวลาเราหมุนตัวกลับก็หมุนแบบกระทัดผิดหมุนขวาหันลักษณะขวาหันจากนั้นผมพุทโผมาถึงที่นี่ของขวาหันอีกขาขวาพุทขาซ้ายโผอันนี้คือเดินจุดโผแนวแถวหลวงปู่มั่นAnd then we come to choose, come to the place they want to, that we hope to have the walking meditation. We have to choose the suitable place. And then the Lord he suggests us we have to find the straight, even, and
train past about 25 to 30 steps of ourselves. It depends on different person, right? And then it took over long length. For example, over 30 steps of us really is too long. It's not suitable for us, and it is easy to distract our focus. And then the direction of the walking path should be the east to west. Or if you cannot find the path of the direction is the east to west, and you can choose north to south, south to north direction of the walking path. You cannot find the two of these choices, and then that wheel. You just find one straight, even, plain walking path for yourself to walk in there, about 20 to 30 steps of yourself. This is suitable and for the walking meditation. And then we step on the first step, the edge of the walking path, and then we palms up and pray for respecting our teachers as the Triple Ching, as our master. We chant Udon Thani is repeatedly 3 times, respect 3 times for the Triple Chings and our masters. And then we put down our palms to in front of our belly softly, but not waving our hands on the side, because it looks like so leisurely. Something looks like a gangster, not really the meditator or ordained monk. So we have to be more gracefully put our palms in front of our belly, and then walk, go, come and flow with the clockwise. When we go to the end of the place, we clockwise turn back again, and then we come back, and then we clockwise turn two again, and then with the left leg we recite Vimoti is wood, and when we step on the right leg, right feet, we recite Vimoti is Do, just like we practice our meditation of breathing in and breathing out is the similar thing. นี่คือวิธีการเดินจงกรมแนวแถวของหลวงปู่มั่นถ้าเราไปเดินนักสถานที่ใดก็เดินถ้าเดินลักษณะสำรวมอย่างนี้เขารู้แล้วว่าการเดินจงกรมเมื่อเดินจงกรมเรียบร้อยแล้วเราจะใช้นานเท่าไหร่นานเท่าที่จะนานได้นะเดินจงกรมบางคนก็เวลานั่งภาวนาถูกกับจริตให้เข้านั่งภาวนาจิตใจสงบได้ดีแต่บางท่านนั่งภาวนามีแต่ความง่วงเดินจงกรมดีกว่าเพราะนั้นการปฏิบัติเนี่ยจะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีก็แท้แต่จริตของแต่ละท่านแต่ละคนบางคนก็ถูกกับจริตในการเดินก็มีนะแต่สำหรับหลวงพ่อเดินเคยเดินตลอดทั้งคืนในสถานที่ถูกตอนค่ำเดินจากหัวค่ำจนสว่างเดินจงกรมเคยเดินแต่นั่งภาวนาหลวงพ่อนั่งไม่ตลอดคืนนะแต่เดินจงกรมเดินตลอดคืนหลวงพ่อเคยเดินมาแล้วนะ The Buddha accompanied with the steps of walking or the walking meditation, and some people they are acquaintance or they have the tendency about walking meditation or experts on the walking meditation. Some people and their character or their tendency or their habit is much more preferred on the sitting meditation. It's up to you, and it doesn't matter if you have long or short duration of the meditation in walking meditation or sitting meditation.
and in the same situation about walking and sitting meditation, just try your best. And as the experience or in the Nepal's the history, we used to or often have a walking meditation before dawn, before nightfall. We begin the walking meditation until the dawn. But it is not that much as the sitting meditation, like the walking meditation expert. เมื่อเราเดินจงกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประนมมือขึ้นระหว่างอกอุทิศส่วนกุศลเหมือนเรานั่งภาวนาถ้าญาติโยมลูกหลานนั่งอุทิศส่วนกุศลเรียบร้อยแล้วก็ค่อยออกจากทางเดินจงกรมอันนี้คือวิธีการปฏิบัติแนวของหลวงปู่มั่นที่หลวงพ่อได้ศึกษามาแล้วก็นำมาแนะนำให้กับคณะศิษยานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ยินได้ฟังการพูดในวันนี้ของยาวนานพอสมควรคงจะจบเพียงเท่านี้นะ And then from the very beginning, we respect our teacher and Tributary and the masters and thumbs up and pray. And to the end of the meditation, still we have to show our respect to the Tributary and our master and share the merits of our good deeds, our good meditation, intention, this precious merit to share, to give our Tributary and Ajaan and the master and all the living beings. And this is the meditation way that Bhagavan taught us, and we follow the master to the same. So the day we have a little bit long Dhamma talk, and let's end in this way. Sadhu, sadhu, sadhu. แล้วก็จะมีความก่อนอะไรนะก่อนเราไปกินข้าวนะความสดอิทิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวัตมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุตาภโรโภวินัสตุมาเตปวัตตวันตรายโยตุขีทีคายุโภปวัตอาภิวาทนาสีนิสนิจังมุทาปจายิโนจัตตาโรธรรมังวัฏานเทอายุวันโนสุขังสารังภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพะโสถีภวันตุเตสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามิ We respectfully thank him for your blessing and bonus Dhamma talk. Namo Sadhu. 笑深一点是不是？笑一点吗？我们要笑一点，那样过来。不用老师。哦，If you have any question in Chinese, English, Hokkien, from the Cantonese, or Tonga, you can speak to me, and I just go to the local. 你在？你在啊？哦，อาจารย์
般都是要合掌，那种长老走的时候，我在手放下来。That's all for the Taad, and Luang Puu take a lead for the我给大家5分钟的时间问刚才我的翻译的有一些状况，或是大家听不清楚，因为我的英文不是很好。I give everyone 5 minutes to ask me the question because my English is not very well. Maybe mislead on this translation, and also sometimes some kind of meditation way you don't understand about meditation or meditation. Before you go to have a meal, lunch, and you can ask me now. 有吗？没有的话就吃饭了。整个要病哦。先吃饭好了啊。好，要吃饭赶快过去，我先走。谢谢师父 ，Thank you one day for the very good translation. 好，刚才那个在场的也是可以在。对嘛，就是讲，因为那个长老没有讲到 generation 还有那个知识嘛。Because the other master he didn't mention about, he didn't become the model as for implementation how to write. So I had to say maybe details. I had to tell you that this I also 25 years as a monk. I know I always stay in the northeastern province, in the same province too. So in the Udon Thani there are many elder monks. From the first generation or the second generation of the Ajaan monk. So luckily that I had the talent of the massage as a Twila temple architecture to adjust the bones and acupuncture, and because I'm always alone, and my family now support me, so I really think I have to be alone, so I have to be more strong. I'll be stronger, I will be survived because no one helped me. So I had to practice everything to protect, to support me in everything. So I had experience, good and bad, good master and bad master, many things. But we always say the good parts of the monk to respect and to worship the Triple King is better because we are in the same boat, so we don't really want to hurt or be harmful to the fame of our Buddhist life. The walking meditation, the left and right, there are many other ways, left and right, as you, in some people they do know already, not only the left and right. In Chinese or English? Chinese, hands up. English, hands up. Okay, English more. Hokkien, hands up. So English also again. And in short, I give you only 5 minutes, okay? Then we go to have a lunch. And walking meditation, in short, we have many ways of recite, but at the same time we have the walking postures. And we begin just like a soldier. I don't know in Singapore they have how many years soldier. I have 2 years military experience in Taiwan and Taiwanese. And so I had 2 years military experience. So and then we also begin from the left, right. So if you are not a male, you have no experience about being a soldier, so it's much more, it's less experience about begin from the left, And then we luckily become a soldier. So we begin from the left stand, left feet. When you stand on the floor,
it is not practice the samadhi. It is practicing the mindfulness. The mindfulness is not samadhi. The mindfulness is sati. The mindfulness is awareness. It's not samadhi. Samadhi is oneness. Is observing in one term, a mantra, or object, to focus on only one object. A meditation object is a kamatana. But mindfulness, awareness, sati is you have many action, and you have many multiple direction of moving. So it couldn't be only one object. You have to separate and concentrate on many steps. So it is not named as a samadhi. It is named as a mindfulness, as a sati. So walking meditation is the warm up before sitting meditation. Just soul shin, come back to yourself before you go to the more concentration. If you want to have a sitting meditation right away, it is always very hard because you didn't warm up. The Mahayana seldom teach us the walking meditation. It's the bad part of the Mahayana. In the Theravada, they always practice about the sati, mindfulness, especially Ajaan Cham. He focus on the sati more than samadhi. But as we Chinese, as we have the history of the culture of Mahayana, we focus on the samadhi more than the sati, mindfulness, aware of our motion, moving, and the steps. So walking meditation is practicing the sati. And then we first step the left side is put, right side is stop, left side is put, right side is stop. But the key point, many masters can teach you. The key point is mindfulness. You cannot recite remotely inside your mind, it is cheating you. Why? Because you have to stand really firmly and you feel the ground. And then, yes, your left feet on the ground firmly, and then you chant, reciting remotely inside your mind is put, You cannot order yourself from your brain. Put, is an order. It's an order. It's a nature. It's a liar. It's a cheating. But if you touch, you feel, you're aware, just like you're aware, you touch the air into your nostril, 鼻的前面呼吸跟那个空气跟鼻子有碰触的地方 is aware. Then is a meditation or a concentration object. At the same time, with the sati, you know what happened. If you don't know what happened, you just order yourself or live in your imagination. Always good and told. It's not that correct way. So the accurate way is you feel the ground totally, fully, and you are sure that you are here and now in your feet. And then you can feel the warm and the cold, or the hot and or the sharp. And then in other kinds of such a feeling, you don't need to focus, but you just aware like that little bit. You come back to focus on only good and told. Good and told. For some people, they have no religion. They don't believe, don't respect, they don't show their respect to the Buddha or the monks. You can chant as 1, 2, 1, 2. As yesterday and the last night, someone asked Paul, if he cannot chant the Buddha, he feel very cannot breathe or feel very heavy on the chest. How can he or she chant the mantra? The Paul said you can chant the Dhamma or Sanko. It's some kind of psychology thing.
If you have a chance, I will tell you about the psychology thing, similar like meditation phenomena. I graduated from Taiwan and majored in psychology too. So we cooperate in the worldly mental knowledge and meditation in the Western way. So it's a good goal and good and important. And the second, very important. Do you know why why east to west is the first choice? Anyone know? Walking path. Anyone know? You don't know. Because you want to find the reverence book. And then everything you believe in the knowledge from the reverence book from the master is wrong. You have to practice it from yourself. The Luang Puu said, the Thai Buddha is some servants of the Buddha's teaching is still not yet recognized as truth or he understand because he not yet contemplating or just to practice to prove what the Buddha teach is right or wrong. At the same situation, they give you the way, the rough way of the walking meditation or sitting meditation. You have to practice. And in practice, you will find the tiny things, the difference, and the obstacles of each one is different. So just like a teacher and a student and the teacher of math, she turned back to ask, any question? No one had question because every student, they never have a warm up or homework or preview about the lesson. So they have no any problem because they never practice. So if you practice, you know why. You know the sunrise like that, and sunset right, and you walk like this, sunrise, sunset, when there are some trees. Here, the first thing is you have trees here and there when the sunrise, and it's the shadow of the trees. And how about the noon? About 12 or 1 p.m. is a very hard time. You are not that stupid, right? In the middle of the sun is too hot, why you have to go out to have walking meditation. So you take a rest, and the afternoon, the sunset comes, and the shadow of the trees cover you, and you still have a walking meditation very well. And the second, if you try to have a walking meditation of north to south, south to north, what will happen? The shadows of the trees and the building on the side of the path will step on you. Because sunrise, sunset, and your path, walking path is this one, and then the shadow of the trees and the buildings will become this way, always step on, always become the obstacles of yourself. And also the shadows of the buildings and the trees will move. Because you are not only 1 or 2 minutes, you will see the difference of the shadows on the way, something like a distraction, and something like an obstacle, also like feng shui. Always step on you. Some kind of psychology things is called the psychology or environment psychology. You know why most of the hospital color all over the world is the light color? It's environment psychology. You don't think the light, you don't think the color never influence you, or make you feel happy, or make you feel any, or you don't have any feeling about this environment. No, everything influences you, including the light. So the Maha said when you have a simulation, better not to stay in the dim, in the dark place, because it's easy to get dizzy. So the quality you have, the acquaintance, the tendency of yourself, you have to test like an experiment for yourself, not everyone guide you. It's very important. You have to practice. You have to just do it. Don't think too much. You just do it, and then have the research of
what happened to you if you do this way, if you do that way. And then what is the difference of the light, of the color, of the temperature, of the humid nature of you when you have sitting meditation or walking meditation. And when you walk in meditation, you choose when, the 24 hours of the day, you choose the morning, afternoon, or when you are angry, or when you is very happy, when you feel tired. There are different concentration after you have meditation. Some people like before sleeping, they like sitting meditation. Some people like better quality sitting meditation after they wake up. So different. It's not all the same in the same person. It's not all the same. You just try. After eating, you have a sitting meditation or walking meditation. Or before eating, or you fasting, you have no eating, and then you feel anxiety and you tremble your hands and legs, and then you have a sitting meditation or walking meditation. It's the different. You just take many chances for yourself. Try any possibility to attain the enlightenment. Sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu.